Volvemos al aire con carpeta, me agarró desprevenido. La falsa salida. El Roger. Vamos a dar sin más preámbulos porque hay muchísima información. Destacar que era otro tema de Double Joint, ¿sí? Nuestros amigos que algo me dice que van a estar dentro de poco acá con nosotros, como estuvieron los amigos de Jambo Dread la vez pasada tocando un poquito de reggae. Van a estar. Sí, señor. Mucho rock. Era Hendrix el tema. Hendrix el tema. Ahí está. Un muy lindo tema. Vamos a ver entonces. Paso a la columna de investigación. A la columna de la polémica. A la columna que revela los problemas de la sociedad, que destapa la grasera de nuestro Uruguay. Gastón, ¿cómo andás? ¿Cómo te va, Miguel? ¿Andás bien? Bien, ¿y vos? Bueno, hoy volvemos con mucha más información que la última vez. Venimos con respuesta, estuvimos en Balizas averiguando qué había sido eso, un video. Hemos colgado en las redes sociales un video de lo que era el agua en Balizas hace un mes. El arroyo de Balizas, el famoso arroyo de Balizas, que desembocan en lo que son las playas de Balizas y de Cabo Polonio, ¿no? Yo pensé que había sido buscar casa para el verano. Sí. Bueno, yo te iba a preguntar, como le dijiste a tu madre que te ibas a investigar a Balizas, ¿te creyó? Uno es multifacético, ¿no? Y puede hacer varias cosas. Varias tareas. Sí, aunque en realidad trajimos más información que casa de Balizas. Eso fue lo que pasó. Pero les comento, la soja transgénica y el sorgo de pradera artificial amenaza a las playas de Balizas y de Cabo Polonio. Recordemos un poco lo que estuvimos tocando la vez pasada, si te parece. Por supuesto, estuvimos hablando de la contaminación del agua a través de la soja transgénica y de algunas semillas no utilizadas. Y la utilización de agrotóxicos. Claro, y la utilización de glifosato, de agrotóxicos. Les contamos a la gente que la DINAMA, la Dirección Nacional de Medio Ambiente, realiza un monitoreo continuo de las aguas del río Uruguay y del río de la Plata desde hace años, pero desconoce los resultados del monitoreo que llevó a cabo el LATU en los últimos 2 años. El proyecto Algas del LATU, de la Facultad de Ciencias y el Instituto Clemente Estable, tiene como objetivo elaborar las herramientas para la detección, monitoreo y predicción de floración de algas y cianobacterias nocivas en cursos de agua del río Uruguay, de todo el Uruguay. Simplificándolo, monitorea, se fija, a ver, si estas algas, bacterias, pasan a ser nocivas para nuestra salud. Sí, de predicción, monitoreo y detección. De hecho, hasta una manera de proseguir, ¿no? Después con el problema. El LATU destinó en este proyecto $175.000 y es dirigido por Silvia Bonilla y es financiado por la Agencia Nacional de Investigación e Innovación, la ANI, y cuenta con el apoyo de OCE y DINAMA, brindando la información necesaria hídrica que ellos le pidan. El último estudio realizado casualmente en la Laguna de Castillos y Arroyo de Balizas, a donde estuvimos, fue en septiembre de este año, constatando un importante foco de floración de cianobacterias, que sin embargo las cianobacterias datan ya del 2012 en varias de las cuencas hidrográficas más importantes del país. Sí, quizás ahora hay más y eso se ha hecho las aguas nocivas. Se ha visto incrementado el nivel de las cianobacterias a tal pedido que los vecinos de Balizas pidieron que se hicieran los estudios correspondientes. Y se vieron desconcertados al encontrar 2 semanas más tarde 5.000 lisas, que es un tipo de pez, muertos. Ahí en la playa, en el arroyo. Plena playa de Balizas. Sí, la playa que todos conocemos. 5.000 lisas muertas. La facultad, discúlpame que estamos por acá. La facultad el Instituto de Investigaciones Pesqueras de la UDELAR, de la Facultad de Ciencias, constató que la toxicidad existe. Y se encontraron además rastros de glifosato en los peces. O sea que se confirma. Se confirma que la presencia del agrotóxico. Exactamente. Constatando la contaminación de parte agraria. Estuvimos en la reunión de los vecinos de Balizas. Hubo una reunión, se organizaron los vecinos ante esta llegada de las 5.000. Los vecinos muy atentos estuvieron. No ha habido muchos medios presentes, ¿no? No. Prácticamente podemos afirmar que el único medio presente era con carpeta. 2 medios presentes había. La Esteña estaba presente, le mandamos un saludo de acá porque ellos nos han pasado gran parte del informe, incluso el video que tenemos, de Castillo. El video que tenemos en el Facebook. Lo pasaron ellos, y es un video con la explicación de todo. Perdóname que te haga un pequeño parate acá. Nos preguntan por las redes sociales sobre la voz cascada del búho. Nos dicen que parece mostaza merlo.
Les informamos que la razón son los festejos del torneo clausura, ¿no? Del Club Montero, que ya aprovechamos para mandarle saludos, la felicitación a todos los ayer estuvimos buenos amigos y compañeros. Hasta largas horas de la noche, discúlpame. ¿Cómo pasan de festejo a festejo? Porque el viernes estuvo la fiesta también que la vendimos. La verdad que tanta alegría seguida me va a hacer mal. Sí. Pero bueno, vaya el saludo para todo el Montero. Sí, y vamos para por todo. la barriada está contenta. Vamos por todo. A pesar del DT, que muchas veces le ha pifiado, aún así este grupo sale adelante. Bueno. Cortamos entonces con el espacio del Montero y seguimos. Vamos a hablar de lo que pasó en la reunión. Sí. ¿No? De los vecinos de Barra de Balizas, la cual decidió denunciar este hecho de forma unánime, mostrando sus respectivas pruebas a los organismos relacionados, como Dinama, Ministerio de Salud Pública se sumó, porque, bueno, los animales, digo... No me digas, cada uno fue con una lisa en las manos. Esto Mirá, ha sido... acá está la evidencia. Ahí está, más o menos, sí. O con varias, porque seguro que fueron menos de 5.000 personas. Y también a la Junta Departamental de Rocha, ¿no? Mientras tanto, hace bastante poco publicaron en El País, en 2014, octubre, la Dinama minimiza la toxicidad de las algas. O sea, le quitó un poco de importancia a lo que fueron las conclusiones presentadas que afirmaban el exceso. ¿Estás diciendo que adulteraron los números? No. Yo te comento. Las conclusiones, todavía faltan estudios. Estamos como en un periodo de transición en el medio que tienen una confirmación de toxicidad, pero que no hay una confirmación de qué cantidad ni de si es mortal, de qué tipo es la toxina tampoco. Recordemos que en septiembre recién terminó el estudio anual, o sea, están midiendo justamente las repercusiones de ese estudio, ¿no? Sí, y esto es todos los días cosas diferentes, ¿no? También lo que me contaba la gente de Baliza, por ejemplo, que en un principio cuando llegaron los estudios de la Odelar, el agua estaba perfecta, no estaba como se ve en el video, que volvemos a decir está en Facebook, que está verde, asquerosa, con un manto de cosas que no se sabe ni lo que es. Y son las bacterias. Eso son las cianobacterias. Y algas. Sí. Silvia Bonilla, que es la responsable del proyecto Algas, de la cual ya habíamos hablado, recomienda sobre todo la implementación de un monitoreo continuo para evitar para las empresas, ¿no? Que están allí cerca, para evitar que la situación se transforme en una destrucción irreversible de los recursos naturales del país. Lo que preocupa son los vertidos sin tratar de la industria. ¿Qué averiguamos en la investigación? Bueno, que llevamos un importante porcentaje de los campos que rodean la laguna de Castillo fueron adquiridos hace alrededor de 4 años por el empresario López Mena. Mirá. Para la plantación de soja. Tu amigo Díaz. De soja transgénica y de sorgo de pradera artificial. ¿Es tu amigo Díaz? Ojalá fuera. No te debe invitar a algún asado algún día. Yo pensé que como vas tan seguido a la República Argentina. Lamentablemente no tengo ninguna relación que me una a López Mena. Bueno. Más que profesional. Sí. Tenemos además para mostrarle la nota que pude recaudar de Enrique Rubio, el diputado de Unidad Popular. Se hizo presente en la reunión, esto era lo que nos decía. Estamos con el diputado de Unidad Popular, Eduardo Rubio. Le vamos a hacer unas preguntas. Dígame, para usted, ¿qué importancia tiene la contaminación que se está dando en el arroyo Balizas? Creo que es un hecho grave. Por suerte los vecinos acá han respondido grupalmente, conscientes de la situación, y nos parece que es un hecho más de lo que está pasando en todo el Uruguay, producto del modelo económico vigente, ¿no? Donde el agronegocio, de la mano de las multinacionales, se propone una explotación súper intensiva sin mirar los efectos que tiene sobre la naturaleza. Faltan estudios, como decían acá los vecinos, pero las cianobacterias son fruto de determinadas condiciones climáticas y de nutrientes, el fósforo entre otros, que viene de los fertilizantes, que viene de los insecticidas. Acá, hablando con gente de la zona, nos dicen que no queda ni mulita, no queda tatú, no queda avestruz, no queda nada, no crece el pasto, porque la modalidad de explotación intensiva de las multinacionales termina en esto. Una situación grave, está afectando una reserva, yo diría, preciosa nuestra, como es la Laguna de Castillo, con una actividad económica intensa, la pesca del camarón, la pesca, el turismo, y creo que hay que tomar conciencia de esto y el Estado debe actuar rápidamente, generando un entorno amigable a la laguna para poder preservar esta riqueza natural. ¿Le parece que tiene alguna relación también con lo que está haciendo la contaminación en la laguna del Cisne? Quizá usted no sepa
Se trata del agua de OCE, ¿no? De la cual se abastece el 60% del país. Sí, el agua del Santa Lucía. Es exactamente el mismo problema. Pero además el agua del Río Negro es el agua del Río Uruguay. El Uruguay en estos últimos tiempos, con la invasión de la soja transgénica, con el desarrollo del biodiesel, este invento de Alur, ha transformado la agricultura que tuvimos durante mucho tiempo, una agricultura, una explotación agrícola intensa en base a agrotóxicos y a fertilizantes de uso intensivo. Eso repercute en la naturaleza. Todos los arroyos que terminan en los ríos son los cauces por los que cada lluvia va lavando eso que se va depositando sobre la tierra y contamina. Entonces hoy tenemos esa era el audio de Eduardo Rubio, ¿no, Enrique? Le mandamos un saludo. Parece que tenés un problema recurrente ahí con el tema de Eduardo, Enrique. Hay una pequeña confusión entre dos rubios. Sí, que es la política uruguaya, ¿no? Es lo que tiene la política uruguaya, ¿no? 2x3. Este no sería, ya les voy a pedir la opinión a mis compañeros de qué opinan de todo esto, pero además este no sería el único mal vertedor industrial, podríamos decirle, como decía Silvia Bonilla, ¿no? De algas del Latu. Sino que también está la ex curtiembre Braná, conocida, muy conocida acá en Uruguay, una de las más grandes curtiembres del país, que fue comprada miren esta información que recaudé hoy mismo. Es cortita, pero fue comprada por capitales brasileños en 2009 y llamada Marfrig, para luego volver a cambiar de manos, esta vez en una empresa de capitales estadounidense brasileros de sigla JBS, y se vendió, ¿saben a cuánto? Tira. ¿A cuánto? 2.750 millones de dólares. Nada más. Debía platales y la empresa que la compró se hizo cargo de la misma. Sus territorios comprenden las cercanías del arroyo de Balizas y la laguna de Castillos. También. No es changa, ¿eh? No es changa. No. Muy interesante, te felicito por la nota, Eduardo Rubio. Sí, quiero agradecerle a él y a toda la gente de Balizas que se hizo presente en la reunión. Se nota claramente que estabas en Balizas, además, porque había viento, un perro. Pasó por el paraíso atrás. Gente drogada, porque Enrique Rubio. Gente que se equivoca. Enrique Rubio, claro. Sí. Me cierra por todos lados. Bueno, la verdad el diputado muy bien, ¿no? Digo, se lo notó como dedicándote total la atención, digo. Se explayó lo suficiente. Desde acá el agradecimiento y el saludo para el diputado Eduardo Rubio. Eduardo Rubio, muy bien. Muy bien. ¿Algo más, Tonguita? ¿Tenemos un poquito más? Dale. No sé si tenemos tiempo. Sí, dale. Bueno, esta curtiembre en cuestión, un poquito más de la información de la curtiembre mínima, es que puede procesar alrededor de 6.000 cueros por día y equivale a una facturación de 180 millones anuales y la ocupación de 1.800 personas. O sea que, importante la cantidad de residuos que debe tirar, ¿no? Se pone a pensar uno. Digo, no siempre tiene que ser el culpable el más grande, pero uno desconfía siempre de ese tipo de cosas. Y bueno, y 2x3 se hacen los vivos. ¿Qué me contaba la gente de Baliza también que pasa a veces? Sí, me gusta estos testimonios, me encanta. Me encanta, a mí no lo grabé esto, pero me lo comentaban, dale. Y decían que, claro, muchas veces estas empresas tan grandes prefieren pagar la multa. Simplemente porque en casos son multas viejas que quizás no salen nada para ellos. Son chirola, lo pagan con un vuelto, claro. Y así nomás. Y bueno, y prefieren hacerlo y que tener más producción y bueno, y no le importa en el medio ambiente, ¿no? Es la gente la que nos ayuda en estos casos gracias a los vecinos de Balizas, muy atentos, todo. Hay una onda muy de colaborar con el medio ambiente, ¿no? Y de todos de nosotros de cuidar lo que es el destino turístico también, porque todo Rocha se debería explotar más lo turístico que lo que es bueno, la Aratilí está pasando también en Rocha, ¿no? No sé qué opinan ustedes. Aparte sí, yo creo que justo ciertos lugares habría que protegerlos especialmente, ¿no? Estamos hablando de Balizas, no solo como un destino turístico, también como lugar natural, Rocha, ¿no? En general, ¿no? Estamos hablando de los pocos que nos queda, mirá que no nos quedan muchos lugares así. Además está el puerto de Aguas Profundas en La Paloma, ahí nomás, que también altera sin duda el ecosistema y el medio ambiente, ¿no? Sí. En gran medida es una intervención a gran escala.
Sí, la minería, la mega minería de Letirí va a ser a 11 kilómetros de La Paloma, a 5 kilómetros todo ahí en la costa. ¿Y los vecinos de Baliza, Gastón? A todo esto, digo, preocupados. Bueno, ya te digo, viste que empecé diciendo que votaron unánimemente para denunciar este hecho. Sí, claro. Unánimemente. Y los vecinos de Baliza estamos hablando de unas 25 o 30 personas. Y no debe vivir tanta gente más que esa en Baliza, digo. Vivir sí vive más gente, pero de todas formas sí, había como... Es de los pueblos. Me imagino mucho pescador consternado, ¿no? Porque por supuesto. Fueron los pescadores los que alertaron el hecho de las lisas. Fue increíble. Debe vivir bastante gente. Sí, 1500 por lo menos, ¿no? Yo calculo sin saber, pero un poco menos capaz. Hablemos sin saber. Hablemos sin saber, somos especialistas. Tenemos un mensaje acá. Nos aporta la cucaracha, ¿sí? Unas 330 personas en el 2011 dicen que vivían en Balizas. Yo apuesto que se ha incrementado un poco el número. 350. El Juanpe Mautone. Hay una más. Un saludo para la familia Mautone que justamente nos dio la estadía. Sí, claro. El Guille nos manda un mensaje a través del mail concarpeta@gmail. Un saludo para el búho, al fin lo escucho al aire en vivo. No importa su voz rota, es su característica. Y es lo que dice y no cómo lo dice, exacto. ¿no? Muy bien. Lo importante es una cuestión de fondo y no de forma, diría mi jefe. Resumiendo un poco, les podría decir que si bien la contaminación del agua no está en riesgo, del agua potable, sí. Es decir, uno puede ir a tomar tranquilo agua acá, en Balizas, tenemos ventaja y por suerte el país tiene buena agua, pero si bien la población no está afectada directamente, esto afecta fuertemente a la flora y fauna de una zona muy diversa en recursos bionaturales que se está destruyendo, como es esta de la que estamos hablando. Sí. Y bueno, esto hace años ya me contaban, lo último que me decían los vecinos era que tanto el ganado como animales, apireá, mulita, todavía se habían desaparecido de la zona. Y les parecía raro, porque esto ya consta de 3 años. Y ya si se ve en 3 años un cambio, imagínate lo que puede ser en 10, imagínate lo que puede ser en 15. No podemos jugar con este tipo de cosas, ¿no? Perdón, yo digo, le demuelen la casa a la gente, pero dejan que se construyan puertos gigantes, se hagan agujeros enormes, que se tiren contaminación tóxicos al río, que se mueran no sé cuántos. ¿No? Y así está. Bueno, desde acá nos gusta denunciar este va a ser un espacio, una especie de denuncia también. Nuestra mesa redonda. La gente también puede mandar su opinión, también puede mandar su queja. ¿Por qué no? O por qué no, me gustaría que investigues de este tema. Por ejemplo, le daremos la importancia que corresponde. Si hay alguien que está ávido de investigación, es nuestro amigo Gastón Alvarez. Te agradezco mucho, Bob. Te agradezco mucho. Agradecerle a la gente de Balizas y bueno, espérenos un poquito más que ya vamos a andar por ahí. Ya en enero estamos. Alguna investigación más podríamos hacer. ¿Por qué no? Sí. Bueno, estoy de acuerdo. Ojalá que nos dejen meternos a la playa, ¿no? Emi tiene algo en las redes sociales. No, seguimos teniendo saludos de nuestros oyentes, ¿verdad? Guillermo Mautone, como lo estábamos nombrando. La gente del Club Montero nos está mandando saludos constantemente. Qué grande. Gracias, Montero. Gracias por tanto, perdón por tan poco. Recordarles que nos agreguen entonces a Concarpeta para hacerse amigos.